Imbagnal daw tayo amin ka Diyos ko Lord. Ano kayo ka Diyos ko Lord nga tinapintas nga pagkuhan nyo ito okasyon umayo bisitaan ti Catalia Farm Resort na dalos kan napintas kan affordable kas makita yo kakabsat dati resort kat dati danom na kat awan iti chlorine na talaga overflowing kakabsat iti danom dito Catalia Farm Resort sa solar iti gamit tayo dati kakabsat iti ajay big pool tayo kakabsat kas makita yo naglinis iti danom na kakabsat ato mo kakabsat dayto iti iti basitmot nga pool para pang kids kakabsat kas makita tayo nag very clear iti danom na kanawan halo nga chlorine na kakabsat diti danom diti Catalia Farm Resort so ano kayo ti tinapintas nga pagbinyuan iti iti anniversary birthdays kasar mabalint iti kakabsat tanalaway iti playground na kakabsat daytoy dam adata kakabsat kas makita dayta di function hall tayo mabalin nga pa agbenyo kas lahat tay kakabsat adati nagkwete anniversary da so nga napintas diti kakabsat nga pagkuhan nyo iti venue yo iti o okasyon nyo kakabsat no kahit yung may makita kakabsat dati Catalia Farm Resort may kailang dito Santo Domingo sa Manuel Pangasinan maasidin lang kakabsat iti kalsada di lang bandan guys kalsada isujay so ano kayo may bisitaon tumawag kayo lang with direct message to kanya kakabsat may takitaan dito Catalia Farm Resort affordable kakabsat na linis kan mayat nga venue for all occasion. Thank you so much. Tembagnal daw tayo aming awan labas na Diyos ko Lord.